Liesl Burt yn trafod, Calared Lovestruck yn gweithio'n galed yn gweld yn ei llaw mae'n cadw tyma bach o borfa i gadw'r ceffyl hyn a'i glistau ymlaen ac yn edrych ymlaen. Holl bwysig bod ti'n cadw at y ceffylau hyn, just i gadw gall Ceri edrych dros i ysgwydd a meddwl, o dwi yn licio hwnna, gaf i gaf golwg bach arall os yw'r ceffyl yn cysgu, wel gall e newid i meddwl i. Ni wedi gweld fan hyn y ceffyl bach broc, y penol broc sy'n aros yn ail, hwnna oedd yn gyntaf. Pob menylyn bach yn dy fe. Mae fe'n waith caled. Lle ddychmygu, a ti di bod yna? O, gormod o flynydde. A gan bod ti yn dangos, pan wyt ti'n beirniadu wedyn ni, wyt ti'n gwybod yn union beth mae'r rheini sydd yn dangos yn mynd drwyddo fe, ti di bod yno? Wyt ti yn, ie, ond tymod, mae rhaid i fobl weithio, os ti'n dangos ceffyl, mae rhaid dangos e. Gall y ceffyl yn wneud wrth unan, ti'n bod, mae ceffyl yw'r ceffyl. Ie, wir. Felly dyma ni, y rhosglwm coch a'r garden wedi dod i'r pen ucha yma, Calared Lovestruck, sydd yn ennill dosbarth yr ebolion blwydd ddod yn yr adran B, y Merlod Cymreig. Ie, ac yn ail, oedd yn gynta, ond yn ail, mae fe'n bennu'r dosbarth Stoke Trojan i Suzanne Oakley. Trydydd, Sandy Anderson a Thistledown Fandango, ceffyl melyn wedi cael ei fagu wrth march Thistledown Arctic ac allan o Thistledown Fontaine. Wel, nawr te, tipyn bach o excitement, ond dyma fe enillydd y dosbarth cyntaf o'r adran B, yr ebol blwydd. Ac mae'r wobr na yn mynd i Calared Lovestruck wedi cael ei fagu yn Sweden i berchynog o America a gael ei drafod fan hyn yng Nghymru i ennill y dosbarth cryf hyn, mae rhaid gweud. Beth, y perchynog yn sefyll gyda fi, so bydd barti bach hynno. A bydd fwy o barti os eith ymlaen i wneud yn well trwy'r diwrnod, mae rhaid gweud. Na, llon gyfachiadau mawr Beth, wyt ti'n heiddi y garden goch hyn. Fifth prize awarded to 454, Westbury the Troublemaker, property of Mrs. Anne L. Hobbs. And the sixth prize in this class awarded to 441, and this is another of Mrs. Sandy Anderson's exhibits. This is Thistledown Air Express. Mae yna elfen rhyngwladol iawn yn perthyn i'r enillydd yma, yr ebol blwydd ddod gyda'r adran B. Calared Lovestruck yn berchen i Mrs Beth Loisil, perchenog o'r Amerig ac wedi cael ei fagu yn Sweden a'i ddangos fan hyn yng Nghymru. Llongyfarchiadau mowr iawn felly i Calared Lovestruck ar ddod yn fuddigol yn yr adran arbennig yma i'r ebolion blwydd ddod.